Taṃ daṇḍayaraṇagehe devataṃ ketuṭṭhasakaṃ anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yaraṇagehe စတုတ္ထသတ္တဌာနတွင်ခေါ် ရွှေကျောင်းတော်၌ Taṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို Sabbaññutā ဗုဒ္ဓတတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော Devataṃ မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာသော စကဝါမ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို Anantanāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင်ခေါ် အနန္တနယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို Turiṭṭhakaṃ နတ်တို့နေရာ ဝဋ်တိံသာမ ပန္တုကဗလာများ ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လခါသမယဝေ မြွယ်အထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော Buddhaṃ sabbaññutā ဂုဏ်ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တူဘက်ပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနသီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ Vandāma သာသနာတော်အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānarancitāvantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yā vijjācaraṇa saṃvijjhaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparāṃ လေးကျွန်းတစ်မြစ်မို့ ဥရဟို ခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသဟဿိ မဟာသဟဿိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် Sabbānarancitāvantaṃ ညိုရွှေနီဖြူ မောင်းမူတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတသက်အောင် နရက်နှင့် ထက်ဖွဲ့မက ဇတာကာသာ ဆုံးစားမရှိအောင် ပြေးသွားခြင်းရှိ၍ Yā vijjācaraṇa saṃvijjhaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်ခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော Dhammaṃ မဟာပဋ္ဌာန်းလွန်ထူးဆန်းသည် အံခမံဘွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် Ādaraṃ ကာယဝစီမနသီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ Vandāma သာသနာတော်အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputta mahātheraṃ santanāriññādiṭṭhakaṃ therasitthesuvācentaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santanāriññādiṭṭhakaṃ အနော်တာအိုင်တကျော စန္ဒကူတော၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအဖြစ် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော therasiddhe လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ကျူသည် စန္ဒုပိဋမဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျုံသည့်ခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧတဒတ်ရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝါစင်တံ မကျင့်မကျဲ အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရလွယ်မှုနည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမည်ခေါ် မြတ်ထေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမသံဃာ မြတ်ရိယနှင့် သမုဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှည်ခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အနန္တ စကြာဝဠာ အနန္တ နတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တ စကြာဝဠာ အနန္တ သတ္တဝါတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ တနင်္လာ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္လာ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ နေမင်း လမင်း နှစ်ပါးတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ အင်္ဂါ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အင်္ဂါ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဗုဒ္ဓဟူး ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူး သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓဟူး ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူး သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ စနေ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ စနေ ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေ သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကြာသပတေး ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေး သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံး စိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ကြာသပတေး ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေး သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုး ချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ် လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ် ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetāsikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇaṃ dhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇaṃ dhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanisseyā passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanisseyā passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pesimānaṃ pesimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanisseyā passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pesimānaṃ pesimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanisseyā passena paccayo. Utubhojanampi upanisseyapacchena paccayo. Puggalopi upanisseyapacchena paccayo. Senāsanampi upanisseyapacchena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyavaññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Yāniṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sevañāyatanaṃ sevaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, paccayaniddheso. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဥလှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဥလှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောကရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသောဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena အလုံးစုံသောတရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသောသံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpitu ācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Mātāpitu ācariyā မိခင်ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည် ñātisamūhā ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် upāsaka ဒါယကာတို့သည် upāsikā ဒါယိကာမတို့သည် စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Amhākaṃ ငါတို့၏ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Bhummaṭṭha devatā, rukkhaṭṭha devatā, ākāsaṭṭha devatā, ārakkhakā devatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Bhummaṭṭha devatā မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ rukkhaṭṭha devatā သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ārakkhakā devatā အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ ākāsaṭṭha devatā ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Puratthimāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya. Heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbā itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Puratthimāya disāya အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌ puratthimāya anudisāya အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya disāya တောင်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya anudisāya အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya disāya အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya anudisāya အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya disāya မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya anudisāya အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uparimāya disāya အထက်အရပ်မျက်နှာ၌ sabbe အလုံးစုံကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇā အသက်ရှိသူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော bhūtā ဖြစ်နေသူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော puggalā ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော attabhāvapariyāpannā အတ္တဘော၌အကျုံးဝင်သူတို့သည် sabbā အလုံးစုံကုန်သော itthiyo မိန်းမတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော purisā ယောက်ျားတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော ariyā ariyā တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော anariyā ပုထုဇဉ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā နတ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော manussā လူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော vinipātikā အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည် averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တပုဂ္ဂိုလ် ပရိဟရန္တု အသက်ရှိအောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhavākārato yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākāra adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākāra adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ ākāsesarā ကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhisanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādevā pavassatu. Yathā rakkhesu porāṇā surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Mayā ငါသည် yaṃ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သောကုသိုလ်သို့ pattaṃ ရောက်သင့်ရောက်အပ်ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပရိတ်တော် 17 တန်းနှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းဖြန်းရသောကုသိုလ်၏ ānubhāvena အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် saddhammarājassa တရားမင်းဘုရား၏ sukhāvahaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ တရားတော်ကို ñatvā သိ၍ visuddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော sukhāya ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā အကျင့်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyāsaṃ ဥပါယာသကင်းသော Uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာတကာတို့ထက် လွန်ကဲသောချမ်းသာဖြစ်သော nibbāna နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလီဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်းကိုင်းညွတ်ခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန်သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် pavassatu ရွာပါစေသတည်း။ Porāṇa ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော surājāno ရေမြေထိန်းကျောင်းမင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhentu ရထစောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တ သီရိနဟု လေးမြတ်ကိုယ်စားတို့မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ်သားတော်ချစ်ကို rakkhentu Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayavittānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamam. Jālo mahājālo jālīti mahājālīti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Vuṭṭhiṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorukhe mahāyorukhe vuṭṭhiṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā kharalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထိုတူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထိုအတူ tumhākaṃ သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန်းလှစ်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန်းလှစ်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန်းလှစ်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ chahī ခြောက်ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ vipassanāya ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ သမာဓိဿ သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasahi 12 ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရန်ငြိုးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Yāvā အချုပ်အခြာပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vyagahitattaṃ ဉာဏ်တော်နှင့်မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောက်ညံ့မဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Apaṭisaṅkhātupekkhā အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassī ခိ ဝဇ္ဇဘူ စသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyaduccarittaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīduccarittaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manoduccarittaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītante အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgatante အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် အမိ တန်မနှိုင်းယှဉ်အပ် asamaṃ တူဘက်လီမရှိ sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလီဖြစ်၏။ Leṇaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသော တန်ခိုးတေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na lageya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝီကော အထူးထူးအပြားပြားများစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummattakaṃ ရူးသို့ပြန့်လွင့်သော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲမဖျက်ဆီးမနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွမ်းရွက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သဒ္ဓန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နားပင်းခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပြန့်လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကဲမလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ သေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အသေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ Adādanī မကောင်းသောအမှု အကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိန္ဒိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိန္ဒိ ကောင်းသောတိတ်နမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောတိတ်နမိတ်ကို မမြင်ရ။ Yo rukkhe သေပြီးသော သစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာ yo rukkhe ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ Bhūtaṅgame ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် tamaṅgalaṃ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါ်ပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်သည်။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလီ သိမြင်နိုင်ရ၏။ Daṇḍilā ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Mantilā မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ Khaḷalā ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ Dubbhilā ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုညာသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုတ္တေဟိ ဘုရားဆူသူတို့သည် bhāsitaṃ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ Etena tissavijjena ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသော စကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် sabbarāgā ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbarāgā ခပ်သိမ်းတုံ့မကံသင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုတ္ထိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါစကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပည့် အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း ဗြဟ္မာအပေါင်း ဘယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော။ နာယူကြပါကုန်လော။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇādevehī ပုထုဇဉ်နှင့် သက္ကမဘဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဏ္ဍာန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā တော ဒသဟိ သဟဿေဟိ cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ အကျင့်မှာ samayo နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဟေတု မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantasaraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ susu nāgapurakkhato mukhadesitha puṇṇame cakkavāḷaparissedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite rājīnāsaṃ parivāsaṃ dosīnañca vipāṭakaṃ mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakānañca culakaṃ tuvaṭakaṇḍu sattānaṃ purāpīḷañca buddhīnaṃ vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassana nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ kaṇhāriṃ tissādīpena nesaṃ pīḷāditopi vā tasmā bhīnavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ vottabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalam bhikkhūhi pubbavantehī satthā jino parihutto sagge kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane samantā sahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayī āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsappabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tattha issā lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahosi. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramayaṃ devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramayaṃ devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasataṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ yāvabhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicodanatthayaṃ no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်းရိပ်သာပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္ဒဂဂလုံး သူရဗြဟ္မာတို့ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ်တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ဖိတ်သဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္ဒဂဂလုံး သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသောသတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝေမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာဝိဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့်ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှကြွလာကောင်းသောနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် Kacchantū သာဓု နုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသန့်ခြင်းပြုပြီးလည်ပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ tamaṃ dhāramākāritaṃ anumodantu tabbe medinī dhātu takkike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရ ထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ ca puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုသူ ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား tamaṃ dhārama အညီအမျှ ရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ takkike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလဲ ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။